Ah Chinland Council nih Chinland Government a van form i an um i an hnu ah tangka kha an i zat lo tikah an kan timi cu government pakhat a simi 1 million hmanh a nei lo dah kan ran khawh lai tiah kanmah tu khan kan ti. Cu zong ah cu kan rak chimmi cu kanmah nih hin nan tuah lai, kan in support hna lai tiah kan form trim hen an si lo, kan ti khawh tawk te kan bawmh hna lai kan timi si tiah kan i el nawn khin kan um. Le atu ah hin pakhat le pakhat i blame maw, tangka nan kan pek na tlawm tuk ca kan tei lo, kuan man a fak tuk ti lengmang, kanmah lei zong ti ka lei zong khate ti a um tikah hin kan miphun do kan thlen nak khan tam tuk khi kep a um tiah ka ruah. Le cucaah cun tuchun ah hin biahalnak zong pakhat te a van i pehtlai mi a um le ma cu ka van peh ta lai te. Atu nai i Pu Victor Khen Sang zong nih na van chimmi kha generation kha kha kep kha a um tikah kha ka khan kan tap. Cucun kan mipi atu ah hin phun hnih in kan um. Na chimmi pakhat kha dongh tiang timi le kan tei ti bal la lo maw, ziah peace process kan kal lo. Atu hi pei nanmah zong nih kan tei bal la lo, dok nan cabuai cung ah bia kan ruah lai nan kan ti ko caah what we are waiting for, zeidah kan hngah ti kha biatak te au kha si le ti. Cucaah cun tuchun kan biaruah hi a biapi ngaingai tiah kan ruahnak kha a si. Le a biahalnak pakhat te hi van ti ta simple te si le ti. Hika biahalnak pakhat ra ṭhanmi cu CBC USA dirhmi Chinland dirkamhtu bu nih kan dothlennak caah hmunkhat te ah phaisa kan kawl ṭi lai tiah Chinland Club hruaitu pawl an rak sawm an rak si. Kan pu le kan chimh hna lai an ti, zei ruang dah nan duh lo ti kha question si. Le kha bantuk tete one budget kan timi, one comment kan timi te under the umbrella of Chinland Council ti bantuk khan te Chianma ji si zong ah, Kakuai ji si zong ah, Pinya si zong ah timi kha kha tang a um khawh lo nak kha tuchun ah hin mipi lei nih khan a hal lengmang a si. Hi kan pakhat te van pe mi cu Chinmi News thawngthanhnak pawl nih hin online in dothlennak kong he pehtlai in thawngthanhnak an ngeih tikah mipi thachiatnak le thadernak caah an chim tiah ka ruah. Nannih nih zeitindah nan ruah ning a si? Zeitindah siseh ti nan duh ti si khakha atu lio media mu kan ralring la kan ti lengmang mi kan ralring khawh lomi ka si le mipi zong nih hin hi media kong zeitindah hmailei ah khin kalpi ding nan duhmi kha briefly ten tawi ten a si khawh cun tawi nawn te khin fiang te kan chim khawh kan zuam ko lo ti kha nawl ka van duh hna kai lawm. Siseh, biahalnak ṭha tuk si. Hmasa deuh in halmi Chinland Council um cang ko caah ziah CNF Chinland Council ah um ve ko lo timi kha mah kha GS nih a van phit cang ko na khan CNF le Chinland Council dirhmun kha tawi tein tlang hnih tein chim ka duh. Pakhatnak Chinland Council cu Min Aung Hlaing nih uknak a lak hnu ah a chuakmi si i political replacement caah a dirmi si. Banabia Min Aung Hlaing kha van tei u si law Hakha khin hei luh ṭhan si law parliament ah hodah a kan hruai lai? Pi Thawng Su ah a kan hruai ding. Banabia NUG nih CRPH nih parliament an va an va tlaih ṭhan ahcun Hakha a kan hruaitu ding political replacement kha nainganzi a sa thu kha Chinland Council nih a kan hruai lai. An nih an Chinland Council le CDF nih an i timhmi cu Min Aung Hlaing tei tiang ti kha si. Hmasa deuh tein an i tim CDF zong hal hna u law kan nih cu Min Aung Hlaing uknak kan thlak khawh ahcun kan hriamnam zong CNF ah kan in ap ko hna lai ti a kan timi an tam. Kha kha zei CNF cu kha zawn ah khan a lut kho lo. Zeiruang dah luh khawh lo ti si ahcun kan nih cu tlaihtleng pathum in a kal. Self determination, federalism, democracy kan ti i atu ramkip he hriamtlai bu vawlei cung kip he kan i tong tawn. Fallback option nan nei maw tiah kan hal peng. Fallback option. Cucu zei dah si ti ahcun kha Chinland Min Aung Hlaing kan va tei uknak a va dih rak lut cang law ti Chinland Council nih a luh lio ah khan CNF ah khan CNF ka Chinland Council ah fund dih usih law kan zapi in hmun khat ah kan va lut hnga. Chinland ka CNF ka a dih bantuk ka va si ve hnga. Kan va lut ti lai mah lio ah ralkap nih uknak pakhat khat van tla seh law kum kua ma kum hra ma van kan doh seh law. tliknak kan nei ti lai lo, fu ding kan nei ti lai lo. Cucaah cun kannih cu Chinland Council a luh zongah Chinram chungah self determination right a um tak le um tak lo a dongh tiang kha lancawng ah khan a um rih ding kan si. Le kan nih fallback option ah kan nih kha kan tang kho rih. Cucaah cun Chinland Council a um ai phat cang i fon dih cang u tiah direct pi CNF ai fonh khawh lonak ka si. Le kha zawn te kha Chinland Council le kan van i lawh lonak. Cun atu nai i one budget one command nan kan ti tawn mi zong kha CJDC lio zong in kan kong cu nan hei theih dih cang ko i hopaoh nih CJDC lio in siseh Chinland Council atu zong ah siseh law a harnak cu ramkip ah CDF supporter nan um dih. CDF supporter nan um dih le nanmah nih khan CDF kha mah le khua cio ah CDF kha support nan tuah i mah CDF support a tuah ko mi kha dissolve i tuah i nanmah kha ra dih in Chinland Council ah si ve cang seh ti kha CDF supporter zong nih a ti kho ve lo. A ti kho ve lo tikah mah le zawn cio in kan kal. Mah le zawn cio kan kal CNF cu um ciami si. Atu Min Aung Hlaing nih khan uknak kha a lak lo zong CNA cu um ko cu. CNF cu um peng ko cu. Annih CDF le Chinland Council cu Min Aung Hlaing nih uknak a lak hnu i cawkmi si tikah one command one budget in kan kal lai kan timi pawl vialte zong kha mah le local in a rak kal cio cang tikah kan i au kho bak lo. Le khakha cu atu tiang zongah atu ahcun kan van i rem le government force kan hlen kan tuah lai kan ti le atu zong hi kan van thok cuahmah le kan kal te dingmi cu si lai. Pu Hei nih bet duhmi um cu mah kha van bet chap te law. Media kong media cu a biapi taktak. Laimi media hi khuaruahhar kan si. A thlo zong kan i thlo kho lo ma hi. Malaysia khin online in bia chim tawnmi an um le Bana ve Falam kan naupa te pakhat na he au tawn la min ka philh cang Malaysia khin anmah Falam pawl zong nan duh lo na ti tuk an ti ve ko mak hi sinain mak hi a au mi pawl khi tangka an ngah rua tangka an ngah ve le an pawcawmnak te si ve theo lai cun kanmah CNF nih au hlah tinak nawl kan va nei ve hoi lo cu mak hi Le an duh paoh atu kanmah Lai holh holhmi zong duh paoh cun an au ko le. I information kan thiam lo ruangah ral kan sungmi a tam tuk. A ngaingai ti ahcun raltuk timi hi tlang au in raltuk si lo cu. Tlang au lo in dawh tuk ding si cu. A thup in dawh i thup ding kan si cu. Ral ṭhawnnak cu secret in dawh ṭhawn si cu. Israel mi an ṭhawnnak vialte hi tlang an au bal ṭung lo. An ralkap zong kan thei ṭung hna lo. San ral an tuk ho man in tei hna lo hi. Cucaah cun raltuk ṭhawnnak hi secret ah ai thupmi ṭhawnnak ah a um. Kannih cu kan au tuk le an kan thah dih ko lai cu te tin cun. Cun nanmah rengreng zong nih nan hmur hi a sau tuk ve cio le mipi hi mu Thantlang banabia Hakha an kah cang lai ti khi va si selaw CNA nih nan it kho lai lo ralkap pakhat nan theihmi te zong kha a phone khat hna nan rawn piak lai he nan hal ko la nan hal la le atu kan kap cang la an ti hna la khan an theih viar cang kan mah hrim kan si pah mu mipi hi hruaimi le hruaitu timi ah mu hruaimi hrimhrim hi hruai awk ṭhalo in a ummi kan tam tuk. Cucaah media hi a ngaingai ning te ti ahcun control khawh ahcun a ṭha cemmi cu si nain media zawn ahcun kan buai i atu ah hin kanmah nih kan duhmi a tawifiannak tein cun kanmah nih kan duh cemmi ahcun media hi pakhat si ko seh. Ṭha tein a Chinlung media in ṭha tein chim usih kan ti zongah ken kip loin Zoom group hi a tam kho tuk. Zoom group hi tam kho tuk le hi vialte hi kan dernak a si dih. Le kan i kan i sersiam khawhnak dingah hi cu biatak tuk in kanmah zong nih kan ruah vemi si ko nain kan i zuam cuahmah kho timi kha mu ka van chim duhmi si. Media tuchan ahcun biapi tuk i kan miphun lungrualnak kan i khahnak leikap tu chim loin kan i rem lonak kan derthawmnak kong biatak tein highlight kan tuah i kan chimmi nih atu kan dirhmun i kan chuahpimi si ko. Cucaah cun kan pawng kan kam cio kan ṭhatnak kan thilti khawhnak kan lung kan i rual khawhnak ding kan i fun khawhnak ding vawlei cungah UCF ah miṭhawng cem kan sinak kan thilti khawhnak chim ding tampi. Cucaah cun kan pawng kan kam cio chimh khawhnak kan rak i zuam ahcun ṭhancho lam kan panh kho ko. CBC USA hruainak in Global Chin Humanitarian and Relief Committee nih Indianapolis ah meeting an rak kan auh i US ka um lio si caah cucu zeitindah CDF vialte he rian kan ṭuanṭi lai timi an rak kan ceihpimi um. Cu ahcun kan nih CNF nih kan chuahpimi cu 80-20 CDF cio le kan um laklawh cang caah zakhat ah 80% in CNF pe selaw mah le pengtlang cio he 20% hrawng pe hna su kan ti. Biafunnak kan tuah rua lai kan ti nain kan pehzulh kho ti lo. Le van ruat a si law miphun kan timi cu pengtlang si lo cu Chin miphun kan timi cu kan pengtlang cio va lonh i Chin miphun kan i funnak kha si. Atu cu pengtlang cio ah kan dir le mah cu pengtlang cun dawh miphun kan pet lai, miphun kan sersiam lai kan ti nain a cheukhat cu miphun ah phan kho ti lo pengtlang ah a tangmi tam tuk kan um. Ram chung a tlungmi kan i hruainak tampi nan va hmuh. Cucaah cun 80-20 kan rak timi zong a tlamtling lo. Pengtlang cio ah kan ṭang ngai kan ti na balte resource kan neihmi zong kan i za lo. Ralkap kan i hruai ning zong kan i ralkap kho taktak ti lo. Cu nih a chuahpimi cu ral kan kham kho lo, atu tiang man kan namnak si. Cucu atu tiang kan dirhmun nih fim a kan chimhmi si kaw cu lessons cu fiang te kan cuanh rih si ahcun zeitindah kan i fun lai, ralkap ṭhawng kan ser lai i resource kan neihmi hmual nei bing kan hman lai ti kar kan hlan si ahcun thazaang ai sersiam kho i ṭhawng kho ding kan si ko. Ral kan tei lai lo timi kha CNF kan dirhmun si lo. Pu Khen nih a chim si ahcun amah pumpak a ruahnak si lai. CNF nih cun kan tei lai tiah fek tein kan zumh. Zei ruangah tiah SCEF zong kan ser i kan hnu ah US cozah he kan i tong. Ramdang tampi he kan i tong. UN he zong kan i tong. ASEAN he kan i tong. Zia ral nih an in nam cuahmah hna le nan kham khawh ṭung lo in kan ti taktak cu US cozah pi hmanh nih. Asinain kan ti vemi cu fangkhat hmanh nan kan bawmh lo bu ah hi tluk in ral kan tei hi. US cozah pi nih kan dirkamh ulaw atu nak let hmai kan fong lai. Kawl ralkap hi anmah tu Mirang cun phik an ti le an ṭhawnnak i a sang bik dirhmun an pan hinak ṭhawn ding an nei ti lo. Kannih cu hinak in ṭhawnnak ding lam tam tuk kan nei rih. Mipi dohthlennak si caah cucaah cun a let in kan ṭhawng ral kan tei khawh rih. Burma ram caah tutan lawng chance kan neihmi si caah nan kan ṭanpi hau ko kan ti hna i USP hmanh nih a si ahcun biaruahnak kan peh lengmang lai ti dirhmun kan phan ko. Ral a tei khomi dirhmun, miphun a sersiam kho dingmi miphun kan si caah tutan i caan ṭha kan neihmi kan miphun ningpin tlolh sual hram na hlah usih tiah chimchap kan duh. Siseh, cu hlan ka van pe ta la. Na ka halmi ka philhmi um. Zeidah si? Ral hi kan tei lai kan ti ruangah kan tukmi si lo na timi kha mah kha masa khan ka philh ka kan let lo. Atu ralkap ral kan tukmi hi kan tei ko lai ti ruangah kan tei ding an si ko caah kan i thawhmi si ti khi si lo khin kan duh zong duh lo zong ral tuk ding dirhmun kan dir timi kha hmasa ka message ka chim ding ka philh sual. Atu tiang kan kal ning ahcun nan nih nih ramleng um in nan kan mawhchiat ramleng um nan nih kan mawhchiat ai tong kho lo kha ka je je nang mani ban ti fet. Follow up bantuk in siseh law te an vun chimmi ciami zong ah khan a vun i pehtlai men lai nain hika han biahalnak pakhat pahnih zong a vun chuakmi um i pakhat te atu ah CNF a um. CNF hruainak in Chinland Council a dir. Interim government, interim constitution zong ngeih a si i lungthu pathum tiah nan kan ti tawnmi kha si. CNF nan um, MP pawl an um, cun CDF pawl an um i cu pathum nih cun Chinland Council, Chinland Government hi a vun ser i mah ti cun atu hi kar kan hlan ning a si ti kha nan kan chimhmi a si. I mah cucu a tlangpi mipi kan ti lai cu nih hin hmanthlak kan mitthlam i kan suai khawhmi khi si tiah kan ruah. I cucaah cun ah Chinland government um Chinland Council um caah cu zong ah cun MOD um Ministry of Department Defense MOD ah cun ralkap kha a um lai ti kha si constitution zong ah cun article 10 ah ralkap pakhat a um lai ti kha a si tikah mipi lakah hin biahalnak a hung ummi tu zongah a hung a hun chuakmi cu ti si ahcun ralkap pakhat cu zeitindah kan ser lai timi biahalnak kha si zungzal. Ṭhithruainak ah hin an chim tawnmi nanmah nih tampi nan theih i mixed message a um paohpaoh ah hin mipi kan buai i mipi kan buai paohpaoh ah hruaitu zulh ah hin kan thader ti si. I kha he pehtlai in khan kan miphun sinah hin Chinland Council a dir i MOD a um i cu MOD tangah cun ralkap i hitihin kan um i CNF hi cu zawn ahcun kan nih kan nih i kan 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 zawn mu hi hitihin a si i MOD tang i ralkap a um ding hitin a si i timi i funnak thazaang funnak in kan dohthlennak le karhlannak ah hin kan mipi sinah a fiang deuhmi message hi um kho hnga maw timi biahalnak hi vun hal ka duh ve mi si follow up ah ti i cu he a vun i pehtlai in comment bantuk zong vun tenh ta ka duh mi cu atu bantuk i tonnak a si ahcun online zoom le a dangdang a si zongah hin kan chim ngai ngai mi cu a kan thazaang a der i tangka kan ngei lo i kan mipi nih nan thawh lo ahcun nan thawh a hau timi fundraising deuh kha khi theih a tam deuh kan ti lai cu. Tangka kan herh maw? Kan herh. I sihmanhsehlaw dohthlennak ah hin kan i tinh taktak mi hi zeidah a si? Kan kan nan kan chimhmi kan final goal zeidah si timi hi kan mipi nih hin fiang tein kan hngalh hngal lakin nan kan chimh miphun dawtnak kong tiah kan nan kan ti lengmang mi zong nan kan chim ah hin kha a herhmi chaw le va kan ti lai cu te nih hin a hei zulh ding khin ka lung ah khin um tikah a herh bakmi thil kha a um ko nain kan kan final goal kha kan hei chimmi a tlawm deuh ruangah kan thazaang a ṭhawn awk tluk in kan ṭhawn khawh lo a si hnga maw? Kan i fun awk tluk in kan i fun khawh lo a si hnga maw? Bia pakhat in vun fun a si ahcun mah hihi kan ṭhawnnak ding caah hin kan i funnak ding caah zeitin in dah kan mipi sinah hin a fiangmi message kan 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 kawl taktak kan i tinhmi taktak zei a si timi kha atu zong ah nan vun kan chimh mi hmailei zong ah tam deuh nan kan chimh khawh ding kha follow up bantuk in pakhat te vun tenh tau silo te ilong open open ended question si ko in nan mah se. Zafana ten pakhat te hi van hal ta ning law ka hin question rai te question a tam pa i atu i kan van chim mi a van pehtlaih ca khan si le kan revolution hi atu ralhrang cozah hrawh dih in cozah thar atu i Syria bantuk i ser khi maw a si lai atu ralhrang cozah he te ralhrang cozah cu tei khawh ding an si lo caah peace talk dialogue in ram cozah ser dah si lai kha pahnih te kha tiah tawi nawn te an van ti ca hen te kha kha ron te kha ka van ka van bet ta mi si. A me khun kha ralhrang cozah hi tei khawh ding an si lo caah ti bak si le cucu tei khawh ding an si ko caah kan tuk ko lai tiah leh ahcun a dih colh ding cu si nain Mirang nih colony a tuah tikah a zohzoh le ram pakhat hi ram hi ka tei lai ti cun a tuk. Colony a rak ser hna tin a tlaih hna. Atu kan dih ral kan thawhmi hi colony va ser bantuk in kan tei ko lai caah tiah Mirang nih colony a tuahmi bantuk ral a tumi kan si lo. Amah tu nih colony bantukin a sal ah chiah dingin a rak kan nam i a kan tuk caah kan leh i kan tukmi si. Cucu tunai ka message ka chim duhmi kha mah kha si. Kan tei hrim ko lai caah tiah Mirang nih colony a va tuah bantuk Kawl hi va tu ve hna usih tiah kan i thawhmi ral a si lo timi kha tunai ka message ka chim duhmi kha mah kha si. Atu ahcun kan duh na loin amah nih uk peng a kan duh caah tuk dirhmun ah kan dir. Kan dir le hi ral hi kan tei kho lai maw ti tikah atu East Timor kong ka chim. Million 288 a simi zong an tuk le independent an ngah kho. Zeitindah kan ngah te lai timi ram tu cu zeitluk in dah kan i fun le zeitluk in dah pakhat cio nih ral kan tuk timi nih naih lai. Cun cu nai na ka halmi ah kan tei te lai lo caah timi bantuk ruahnak kha khoika in dah rat banabia yakhai Malaysia kan nih Chinland Club nih phaisa an kholhmi cu minung pakhat zahnih kum khat ah tho u tiah inn kip ah an hal hna. AA pawl cu zeidah an tuah? Zung pakhat an chiah le minung pahnih nih an hngah le tangka rak cheu an ti hna. Minung pakhat thong hnih thong kha le zahnih thlakhat zakhat rak cheu an ti. A chia lomi min cazin tu an lak. An ra le bus bak an i cit le khoika dah yakhain zung ka si ti an kan hal chom. Ziah ka ti le tangka ka chiah zok hau hi an ti. Cu a neih ruangah si maw si hlah, a neih lo bu bak in a cawi le rak chia. Yati cun bat zong khan ngamh lo. Cu tluk cun annih cu ral an tu. Kan nih an inn ah kan kal hnawh hna le kan nawl hna le tangka zakhat a chuahnak ding ah han Hakha kan lak khawh le lak khawh lo kong zong chin pia dih an hau. Zakhat te hal khawhnak ding ah khan mu nan la lai maw hei ti zeitik ta Thantlang kan kir lai hei ti tangka zakhat hal khawhnak ding cu chim le annih an ra le thinphang taktak na chiah cu. Cu bu zong in nan lung a dong lomi khuaruahhar si. Le ka kan i lawh lo dan. Le cu ca cun atu ral kan tukmi hi kan tei lai lo ti hlah u, kan tei hrim te ko la. Zeicah Pathian zong nih duh lai lo. Hi pawl nih hi tluk i kan duh na lo kan duh lo tuk an theih ko bu kan in uk hrimhrim ko hna lo ti kum 60 a kan tuah cang. Tuchun zong ka chim lai ti ka philhmi 63 si cang tu hi. Pakhatnak, Mirang nih Laitlang ah kan uk i independent kan lak tiang khi 60 kan rau kum 60. Ne Win nih ralkap a kan uknak hi kum 60 a si ve. 60. 1962 in mu 62 in le atu ral kan tuk dingmi hi ralkap uknak tangin kan chuah dingmi hi Ne Win kan tuk venak chung hi kan doh venak chung hi atu 60 chungah kan hong lut ve cang. Cucaah cun 70 cu kan phan lai lo. 2030 hlan ah kan lut bak lai tiah zumhnak ka nei. Ka thinlung te ah cu ka zum. Zeitin dek a rat lai cu ka thei lo kan luat te lai ka ti. Le kei cu hi ralkap donak kong tu ahcun kan tei lai le tei lo lai nak in miphun pakhat kan si kan tlin le tlin lo nak a langhnak tu si lai. Kan sungh ko lai caah na ti ahcun kan tling lo tinak si ko. Mah te khan keimah ka ruah ning si. Miphun pakhat a si bak ko mi ram a nei ko mi nih ram ralkap hi kan tei lai lo caah ngingchai ma kan tuah lai timi nakin miphun pakhat a si a tling ko mi nih cun a dik lo bak mi amah a duh ning in ngingchai tuah ding ah kan vai fonh ko lai kan ti cu a sung kan va khan si na sal tang kan rak um ṭhan ko lai ti si ca cun kan duh mi ning in kan kalpi khawh ve hlan lo kan kal ko lai ti tu kha ral tei timi hi meithal i vai kha i va tei len nakin nationalism ah miphun in kan tei ve nak ah khan cu zawn i kan teinak kha ral teinak si deuh. Meithal i kai i tei tham cu hriamnam ṭha deuh paoh nih a kan tei ko lai. Kan ṭhat lo le kan tei ve ko lai. Le miphun nih i teinak tu kha cu atu Min Aung Hlaing nih a kan tei kan tei bal lai lo caah timi kha cu meithal si nationalism ah a kan tei lo. Siseh kan i lawm sile a kan GS kan biachimnak kan pe lo te ke hi chuak herh cang ca Denny Zaf na ra ka hin sik te mah nih an rak kan chong ta tiah. Atu kan doh cuahmah mi hi zeidah si tiah Mirang nih cun regime change an ti le Min Aung Hlaing cozah thlen hi kan dohthlennak hmuitinh si lo. Hruaitu lawng te kan si hna caah atu kan dohthlennak i kan i tinhmi cu system change tiah kan ti. Kan ram uknak a system pi kan thlen lo ahcun Kawl mi tam u majority nih mitlawk mun kan uk peng ahcun si kho fawn lo. Cucaah cun ralkap uknak thlen lawng si loin Burma ram kom ummi hna nih tlangcung miphun cio nih kan miphun kongah mahte khuakhan lairelnak nawl tling te kan neih ṭung i ramkomh hmun pakhat i kan ser khawh nakhnga dingah regime change kha kan hmuitinh si loin system change kha atu SCEF zong nih kan i tinh i kan doh cuahmah mi cu si. Political dialogue tuah caan a cu cang lo maw ti biahalnak a tam tuk. Atu zong he a pikpak in biaruahnak nei sulaw tiah aiawhtu an van thlah hna. Asinain Kawl ralkap pawl nih Burma ram tuanbia kum 70 chungah hin ramkhel biaruahnak he voi tam tuk an rak tuah cang. Cucaah ASEAN he kan i ton zong, US he kan i ton zong dialogue timi cu hohmanh nih kan al lo kan pom dih. Asinain a leng phaw lawng in dialogue kan tuah lai ti CNF kan hmuhtonmi zoh si ahcun kum 2012 ah kahngolnak kan tuah. Kum 2015 ah ram pumhuap kahngolnak kan tuah i ramkhel biaruahnak kan thok. 12 le 16 in kum 2019 tiang Naypyidaw voi tam lak kan i tong ko kha. Thlennak kong mahte khuakhan lairelnak kong kan chim tik paoh ah Kawl ralkap nih agenda hmun an chuahpi deuh lo an hman peng. Thlennak timi kha a leng phaw lawng in ramdang pawl nih anmah pom khawhnak ding fang lawng in a leng phaw lawng in chuahpi a chung muru cu kum 2008 phunghram tangah hriamtlai bu vialte tu kha luhpi i anmah hruainak kalpi si. Cucaah cun nihin ni ah cun kum 2008 phunghram a um ti lo, kan pom ti lo. Mah te khuakhan lairelnak hmang in Chin miphun zong hi a sang bikmi kum 2023 Chinland Constitution ning tu hi mah te khuakhan lairelnak kan nunpi cang. Kanmah tein kan i uk kan i hruai. Kan i fian rih lo sual ah. Cu ve bantuk cun Kachin zong miphun dang zong hruai ko hna sehlaw Kawl pawl hmanh nih hruai kho ve hna sehlaw anmah pi ṭhawng cio ser hna sehlaw pi ṭhawng ai sermi pawl kha kan duh si ahcun kan suh ṭhan te lai i pi ṭhawng suh a thar in kan ser te lai ti kha kan kalpi cuahmah mi si. Kan GS thak nih bia kan halmi kha a biapit tuk caah tenh ta sih law zei ruangah hme Chinland Council um cang ko ṭung CNF zong cu ṭhawn herh peng. Kachin zong nih KIO, KIA ṭhawng ngai an dir ko nain a dang pawl an i telnak um a herh an ti caah KPIC timi an ser. Karenni zong nih KNPP in um ko na balte in political party dang le mino le nubu le a dang zong nih tel khawhnak hnga tiah IEC Interim Executive Council tiah an ser ve. KPIC a ṭhawn khawhnak hnga dingah KIO kha a muru a um i a ṭhawn bak hau. IEC a ṭhawn khawhnak dingah KNPP kha a muru a um i a ṭhawn bak hau. Chinland Council he CNF nih ṭhawng seh ti kan duh tuk. Chinland Council a ṭhawn khawhnak hnga dingah a chung muru ah fek tein a dirpitu MOD zong a ṭhawn khawhnak hnga dingah fek ṭhup in ralkap a hruaitu CNF le CNA a ṭhawn hrimhrim hau. Cucaah cun ai kalhmi si loin Mirang holh cun complementary ai bawmmi si caah Chinland Council a ṭhawn khawhnak hnga dingah CNF le CNA kan ṭhawn a biapi tuk ti kha chimfian ṭhan kan duhmi si. A donghnak tawite lawng in kan hmuitinh zeidah si ti ahcun ram pumhuap cun system change kan kalpi lai. Chin miphun nih kan hmuitinh cu Pathian nih a kan pekmi kan miphun covo mahte khuakhan lairelnak tlamtling te kan hmuh hlan tiang CNF nih hriam kan thlah lai lo, dothlennak kan ngol lai lo. Ni lawm.